Helo, shwmai ffrindiau, Martyn Geraint ydw i, a dyma Dewin a Doti. Ac ni'n gyffroes iawn heddi, achos mae Siani Sionc ydw ni gweld ni. A mae gan Siani Sionc waith pwysig iawn i wneud yn does, sef i ddathlu penblwydd mudiad meithrin yn 50. O, a dyma hi ar y gair. Haia Siani Sionc! Haia Martyn! Haia Dewin! Haia Doti! Haia ffrindiau! Nawr te, ydy popeth yn barod? Barod ar gyfer beth, Martyn? Barod ar gyfer y dathlu mawr. Dathlu mawr? O, dyw i ddim yn benblwydd arna i, ffrindiau. Martyn, dyw i ddim yn benblwydd arna ti ydi e? Na di. Ond mae'n ffrindiau ni yn y cylchoedd meithrin, maen nhw'n dathlu penblwydd arbennig iawn lenni. Siani Sionc, ti'n cofio taw ti sydd wedi drefnu parti mwy ar byd i gyd, ydwyd? Ydw, Martyn. Ond cyn i mi fynd ati i drefnu, o'n i'n meddwl byddai'n syniad da, Martyn, i ti atgoffa pawb pam i ni'n dathlu. Ardderchog. Wel, mae'r flwyddyn hon 2021 yn flwyddyn arbennig iawn i bawb yn mudiad meithrin. Achos maen nhw'n dathlu penblwyddyn 50 mlwydd oed, ers sefydlu mudiad ysgolion meithrin nôl ar ôl Steddfod Bangor ym 1971. Ydy hi? Ydy. Ydy wrth gwrs i fod e. Ydy. Martyn? Ie. Mae'r gwaith dathlu ma'n bwysig yn dywe. Pwysig iawn, Siani Sionc, ydi wir. Wel, dydw i ddim yn credu allai i drefnu rhywbeth mor bwysig a hyn ar ben yn hun, Martyn. Hei, wyt ti'n fodlon helpu fi, Martyn? Siani Sionc, tymo be? Mae'n bwysig iawn, a mae beth da i ofyn am help gan ffrindiau weithiau. Da iawn ti ofyn. Wrth gwrs na i helpu. Da iawn, bendigedig. Felly, beth am ddechrau gyda Rhan? Syniad? Bendigedig! Siani Sionc, ydw i. Dwi'n hoff o ddawnsio a hwyl a sbri. Canu ac actio, dreifio ceir o dwylo. Dewch da fi i ddawnsio. Hip, hip, hwre! Martyn Geraint ydw i. Dwi'n hoff o ddawnsio a hwyl a sbri. Canu ag actio, dreifio ceir o dwylo. Dewch da fi i ddawnsio. Hip, hip, hwre! Glywsoch chi'r newyddion nawr, fod mudiad meithrin yn cael penblwydd mawr. Fydd Dewin a Dodi a Siani Sionc yn dathlu, dewch da ni'r parti. Hip, hip, hwre! Dewch nawr blant i joio, y mudiad meithrin yn hanner cant. Dewch nawr blant i joio, y mudiad meithrin yn hanner cant. Ffrindiau, dewch ynghyd, i'r parti anifedd ar y stryd. Bydd llawer o ddathlu dy mudiad Gŵyl Cymru, dewch nawr i weiddi. Hip, hip, hwre! Martyn, Ie. dwi'n hoffi actio. Wyt ti? Dwi'n hoffi actio fel llaw. Dwi'n hoffi actio fel giraff. Giraff tal iawn. Tal, gwddwg hir. Dwi'n hoffi actio fel crocodile. Snap, snap. Ceg llawn danedd. Gwmws, Martyn. Ond, hei, wyt ti'n credu gallwn ni actio fel plant yn y cylchoedd meithrin? Blynyddoedd yn ôl. Ond sy'n rhaid i ni actio tro yma, ti'n gwybod? Drycha? Dewin! Ffrindiau, mae Dewin yn gallu gwneud unrhyw beth. Ydy, achos mae Dewin a Doti yn hoffi clywed plant yn siarad Cymraeg. Ac mae siarad Cymraeg, ffrindiau, fel... Magic! Yn union. Ac os ewn ni yn y Balalŵn gyda Dewin... A Doti wrth gwrs. Felly ni deithio nôl mewn amser i 1971.
Wow! Ti'n barod i ddweud y geir i hyd? Ar ôl 3. 1, 2, 3. Dwi'n hoffi siarad Cymraeg. Dwi'n hoffi siarad Cymraeg. Mae siarad Cymraeg fel magic. Mae siarad Cymraeg fel hyd o hyd i mi. Wrth i mi fyw fy mywyd. Mae siarad Cymraeg fel magic. Mae siarad Cymraeg yn agor drws i fyd. Llawn hyd i ni. Dwi'n hoffi siarad Cymraeg. Mae siarad Cymraeg fel magic. Mae siarad Cymraeg fel hyd o hyd i mi. Wrth i mi fyw fy mywyd. Martyn! Ble y'n ni? A ble wyt ti? Martyn! Haia, Siani Sionc. Rydyn ni yn y flwyddyn 1971. O, Martyn! Ie. Beth wyt ti'n gwisgo? Be ti'n meddwl? Mae rhaid yn ddillad ffasiynol iawn. Fel un oedd pawb yn gwisgo yn y 70au. Ac mae gen i rhywbeth bach i ti hefyd. O, waw! O, mae hwnna'n edrych yn dda. Diolch, Martyn. Hei, beth arall oedd yn wahanol yn 1971 te? Wel, arian. Roedd pethau yn costio llawer yn llai yn y 70au. Enghraifft, mae torth o fara yn costio heddiw. Wel, mi dales i rhyw bint am hwnna. Wel, yn 1971, oedd torth o fara yn costio 10 ceiniog. Beth arall oedd yn wahanol yn y cylch meithrin te 1971, Martyn? Yn yr ysgol feithrin. O, yn yr ysgol feithrin, ie. Wel, yn 1968, ymddangosodd un o gymeriadau enwocaf Cymru. Gareth Bale. Nage, Sally Mali. Felly dwi bron yn sicr, yn 1971, bydde pob ysgol feithrin wedi bod yn darllen a joio stori Sally Mali. Sally Mali. Ti, Sally Mali. Mae Sally Mali yn y tŷ. Helo, Sally Mali. Mae Sally Mali yn y ffenest. Helo, Sally Mali. Mae cadair yn y tŷ i Sally Mali. Mae gwely yn y tŷ i Sally Mali. Cnoc, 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 cnoc. Helo? Helo? O, beth sydd yna? Beth sydd yna? Jack Do! Helo, Jack Do! O, Jack Do bach! Mae Jack Do yn oer, oer, oer. Brrr. Dyma swper i Jack Do. O, mae gwely bach i Jack Do. Mae Jack Do yn y gwely. Mae Sally Mali yn y gwely. Nos da. Ardderchog, Siani Sionc. A sôn am Jack Do, un o'r pethau eraill o'n nhw'n wneud yn y 70au, wy'n siŵr ym mhob ysgol feithrin oedd canu Mi Welais Jack Do. Dwi'n dwlu ar y gana. Hei, ffrindiau, hoffech chi ymuno gyda ni? Ie? Barod? O, da iawn. Ar ôl 2. 1, 2. Mi welais Jack Do, yn eistedd ar ben to, hetwen ar ei ben a 2 goes bren. Ho, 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 ho. O, ardderchog, ie. Hei, Martyn. Be? Faint o ysgolion feithrin oedd yn y 70au te? Wel, erbyn 1976, roedd dros 300. Wow! Oes lot yn fwy heddiw? Oes, wir. Mae dros 1000 rhwng y cylchoedd meithrin, y cylchoedd ti a fi, a'r meithrin feidd dydd. Wow! Felly mae gennym ni dipyn o waith i drefnu parti i bawb, yn does? Fe chi ni ddechrau, Martyn? O, ti'n iawn. Wel, yn i chi tro nesaf. Hwyl fawr, ffrindiau! Hwyl fawr y tro. Hwyl fawr. Woo!
ffwrdd â ni, mae'n amser dweud hwyl fawr. Hwyl fawr ffrindiau, hwyl fawr ffrindiau, hwyl fawr ffrindiau, mae'n amser dweud hwyl fawr. Trw'r alw a ffwrdd â ni, bant â ni, ffwrdd â ni. Trw'r alw a bant â ni, Mae'n amser dweud